Igl Oriaint pro'ls trais sabis, ils trais rais in Surselva che nu vain vis avant pro quista tradiziun da la religiun cristiana. Alch es sgür, cha'ls trais rais züra nu veivan nossa religiun. Els nu d'eiran ne catolics ni protestants pervi cha là es pür nat Gesu e cun el la religiun cristiana. Eir pro ün da nos trais rais sursilvans es quel cas. Il rai nair es muslim. Sa vestgir sco retgs cun crunas sin tgau e regals enta maun van ils treis sogns retgs da casa ter casa per cantar lur canzuns. Quei usit da tradiziun schon ils babs e tats da quels retgs cheu ein stai sin via sco treis sogns retgs. Buna sera. Nus essan ils sabis vegni digl Orient, nus mein tier. Tgei che sevgein rien chi strisch empau auter el retg Casper. Jeu sun il retg Casper ed on sco Ellas historias vegn il retg Casper descrets sco'l retg dall'Africa, in retg ner. E cun Najib, che deriva dalla Somalia d'ina tiara egl ost dall'Africa, han ils treis sogns retgs da quist strisch sevgein er in Casper original. Gie, pervia che che sun schon prins ed gie ei adina uwendig da far quella mischig ed sche sun cheu ston buc far, sto vai bia pli spert. Vegni, vegni, vegni e mirei, vegni, vegni, vies Deus salidei. Najib ei mo in Casper original senza schminca, el è ina dallas vuschs ch'ins auda. Ils camerats da Najib, lezs ein tuts cristians, catolics ni reformai. El ei ni catolic ni reformau. El ei muslim, in dalla regiun islama e per el denton insumma buc problem. Preda chi ei adina schi bi ed empreda che preda che man schon biars onns che stedi da scola, aschia massa forsa sa buca religiun ni aschia, ni se forsa buc preda jes vess di bu bia, aber oz mondo minch'on en religiun, oz sai lu bia, lu e fa i ei plascher da dir mi cheu, ed io sun original, ed sai adini, ed je ja me plascher da dir. Hey, da gas, ma, volle Pulle! E gliez è la fin finala quei che quenta. Cantar volle Pulle haver plascher. Per Najib de quist strisch che vegn dalla Somalia, sia ni schia buc damonda. Ella e ses collegs ein oz retgs, allura un tgeinins. A vus giavischein nus.